Bwanyima y'ababaagi omuri Kabwohe Munisiparite kwesharinga aha Rwamukaaga, eizooba rya nyimwabazyo abenyigiire omu keesharingo bazibiirwe kubaaga ahari Rufura omu bukuumi bw'amaani. Kwikiriza kubaaga reero itwe mukatutsiga enyima. Ekiragiro kya gavumenti nikigira ngu abantu bagaruke aha myanya yaabo ei babaire nibakoreraho. Nti baaheza kugaruka omu iteeka, ahabw'enki iwe nooremesa Omwami Richard ahabw'enki? Enshonga enshonga ni nyingi ahabw'okuba ekihango niwe mushorooza w'omushoro gwa Slaughter Fee. Niwe mukyebezi w'enyama. Omurimo gwabaire guri ogw'okukyebera enyama kwonka bakaija bamutungika ogw'okushorooza esente. Yosam Namara, omwe omu babaagi, najunaana omushaho w'eby'amatungo omuri Sheema Munisiparite ahabw'okushutamira orurimi oteireho n'okubabinga omu murimo gwabo. Buri izooba ka niiwe ori omu maisho gaitu ahabw'enki? Ka twakutumire ngu tubaase kutwongyerayo, ka waagira omu maisho gaitu tukagira ngu otwongyereyo ahabw'enki waayangire kutwongyerayo? Ka waagira ngu hariho ebintu ebikurema tukakutuma ngu obareete ahabw'enki otarabareetsire? Kiiza Maurice Nunu ori chairman w'ababaagi naagira ngu obwahati nibakorera omu mbeera mbi munonga n'obu bariyo nibagyezaho kutereeza enshonga zaabo. Teganisa ahabw'enshonga naitwe twabaire akasente kaitu aku tukuheerezayo haine oku tukugaruka tukakaihaho akagoba ahakuba twaba nitubaasa nanka sorota fee egyo eriho akagoba. Ekyakabiri nitumanejinga ebintu byaitu wakubyemanegingira ahabw'okuba hati nka hati eki ekisasayizi nikyenda omuntu aine obumanyirivu omu kushuubura. Gambaho na Richards Namanya ori omushaho w'amatungo ahabwa munisiparite ya Sheema orikutungwamu akakumu nashoboorora ngu abantu bakye abatwire nibakora ebitashemereire nibo barikumucumita akakumu. Bizinesi eriyo neegyenda gye kwonka tufuniremu obuzibu bw'ababaagi bashatu abagizire ngu bo tibarikubaasa kwenda kwija aha bo nibenda kuguriza enyama omu tawuni ngu ahabw'enshonga ngu hariya hariho kamera kandi bo batwire nibiiba ente nibazibaaga nyekiro. Ogu naagira ngu ababaagi nibateekwa kukorera ahu abeebembezi barikwenda ngu bakorere oba nibenda oba batarikwenda. Buri muntu weena aine akatare. Twine obutare 14 kandi twine aha emiryango 14. So obutakahwire n'obutare buna bwonka, obutare ikumi bwahwire. Kandi nabwo obutakahwire nibwo buri oburimu abantu babiri. Abashuma b'ente twabakwasire n'ente emirundi nyingi, so batiinire kamera babandize kurwana kwonka mbwenu aha muheru nabo eriizooba baikiriza baakwombeka. Mbwenu batandike kukora bizinesi etarimu bushuma n'abariisa nabo baze omu bitanda byabo bagwejegyere. Byona nibyongyera kuranda ahabw'eihururu eya zoning hamwe na new trade order n'obu mukuru w'eihanga ashabire kubemerezamu mpaka bumwe byongyeire kucondoozibwa n'okwetegyerezibwa. Gashakwa Gerald Tugume ahabwa Tayari West.